China. Muab Me Thoj tus no nrau nrog Xyooj Yaj tus nyob nram Xeev Xab Mais tuaj seb nrau cas, tus dawb dawb sab tod yog lawv coj sab nram Lav Xaus tuaj seb nrau cas. Khub no mas nrau mas yeej pom qhov raug xwb, khub no na, nyuj txawj na khub no na. Seb yuav nrau cas na. Ua, nws coob nkaus ces tsis pom li lauj. Seb yuav nrau cas na, nrau me ntsis me ntsis ntag. Dawb tsis tsa twj os, nim dawb khiav.